وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، ها نحن اليوم في بيت من بيوت الله لنعبد الله وحده ولنتدارس في ديننا. فأولا أوصيكم بنفسي بتقوى الله وإياكم، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي. وقال الله تعالى في سورة آخر: يا أيها الناس إنا جعلناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Manga kabangsamoro a tanan bangimbunay sa Allahu Ta'ala. Su ulian nu kinapugi tanu sa kanu Allah, kinadsukur tanu sa kanu Allah sa nia saben-sabenal na da wajib a pedsimban, nia tabia na sa kanu Allahu Ta'ala. Su kinasalawat tanu sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na saguna antu a gay, a gay na Jumaah, nia tanu menem nangalimud sa kanu isa kanu walay nu Allahu Ta'ala. Nia bu kahanda nu uman i isa salkitanu na endu tanu masimba su kaisa-isan na Allahu Ta'ala, sarta mambu na mapakikineg tanu su manga panduan nu manga ulama salkitanu a pakandeliver nilan. Kagina ka maitu na nia pagan-paganay sia na pangusiatan ku su ginawa ku taman salkanu sa pidtalu nia a gilek sa Allah. Kagina nia den ba i pinakamapu i pangkatan nin lu sa kanu Allahu Ta'ala na su manga taw a magilek sa Allah. Entu ba ayat antu a nabatia tanu a tig u Allah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Saben-sabenal, tig u Allah, na nia den pinakamapu i pangkatan nin lu sa kanu Allahu Ta'ala na su manga taw a magilek sa Allah. Kagina ka maitu na naudsuan tanu i mawdu nia a inenggay salkitanu nu bandar, Lajnatud Da'wah Bandar Cotabato. Sa langun na masgit sa ludep a Cotabato, na nia ba i mawdu a pembitialan. Tig iyan a nia, shurutu qabulil a'mali indallah. Nia nin maana salkitanu a basa na su manga ukit atawa ka su manga qualification a kapedtalima sa kanu manga galebekan nu taw lu sa kanu Allahu Ta'ala. Nia ba i mawdu tanu. Kagina dikena langun a taw sia sa dunya, na ya nin maana na su langun nu galebekan nilan a mapia na pedtaliman nu Allah. Aden manga taw a su manga galebekan nilan a mapia na sia bu taman sa dunya. Nia nin maana na da gkaasil nin, da gkakua nin a pahala lu sa kanu Allahu Ta'ala. Ngin ba entu a manga taw? Namba i manga taw anan a tig nin kuffar, su manga taw a manga kafir. Ikadua, na su manga taw a manga munafiq. Ikatelu, na su manga taw a manga mushrik. Nia nin maana na besakutu sa Allahu Ta'ala. Aden menem manga taw a nambitiala nu manga ulama'us salaf. Nia pidtalu nu ulama'us salaf na gemanat sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taman kanu manga sahaba nin, endu su manga tabi'it tabi'in, taman den sa kanu manga imam a pat kataw a mazhab, su imam a pat kataw, taman den sa kanu manga ulama, a ya nilan pagunutan na su Qur'an endu su hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na aden nambitiala nilan a pat timan i klase nin i galebek nin a manga taw, a ya nin maana na entu ba i katalima i galebek nin lu sa Allahu Ta'ala, taman sa aden makua nilan a pahala lu sa hadapan sa Allahu Ta'ala. Ikaisa, nia tig nin al-imanu billah. Nia maitu na su pangimbenar sa Allah, palitiaya sa Allah. Namba su kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratul Anfal. Sa tig u Allah, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukirallahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Tig u Allah, nia man tig u Allahu Ta'ala sipat atawa ka tanda na taw a palitiaya sa Allah. Na ikaisa, tig u Allah, na amaika labiten su tanda nu Allah, na mulian su pamusungan nin sa gilek nin sa Allah. Ikadua tig u Allah, na amaika batian su Qur'an, na kaumanan su palitiaya sa Allah. Ikatelu tig u Allah, na wa ala rabbihim yatawakkalun. Langun na galebek nilan na lu silan pedsalakan sa Allah, lu silan pedtawakal sa Allah. Nia ikapat tig u Allah, na alladhina yuqimunas salah. Entu ba a manga taw na ipedtindeg nilan su sambayang. Sa nia ba entu sambayang, na sia kanu dalem u sakapaden a nia bagian na Jumaah. Sia kanu 24 hours, nia nin maana na sagay, na namba lima timanan a faradu. Talus na pedsambayangan su manga sunat. Na namba i pidtalu a sambayang. Alladhina yuqimunas salah, tig u Allah, ipedtindeg nilan su sambayang. Nia den sa ikalima a tanda tig u Allahu Ta'ala sa kanu manga taw a pangimbenar sa Allah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Amay tig u Allahu Ta'ala ka aden makua nilan a rizki, na aden lu ba makasenggay nilan a para sa kanu agama. Aden makasayar nilan a manggastu nilan, atawa ka manggastu nilan sia kanu lalan sa Allahu Ta'ala. Na nan den ba i ikalima a tanda na taw a palitiaya sa Allah. Na amaika da ka malusud lu ba sa kanu lima timan antu, ka ya nin maana na di nin gakua i lima timan antu, na pamikal ka sa tidtu-tidtu a kapamikal, ka ya nin maana na mawatan ka sa pidtalu a nia a palitiaya sa Allah. Na nia ba i ikaisa a tanda a ya nin maana na pedtaliman nu Allahu Ta'ala su galebekan nin, sa nia maitu na aden gakua nin a pahala sa gemanat sia sa dunia akhirat. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Entu ba tig u Allahu Ta'ala i tanda na taw a palitiaya sa Allah, na entu ba lima timan antu a nalabit. Na entu ba a manga taw, tig u Allah, na lahum darajatun inda rabbihim. Aden sa lekanin i manga pangkatan lu sa Allah, a mapulu a pangkatan. Ikadua, na maghfirah. Wa maghfiratun, bagampunen su dusa nu entu ba a manga taw a palitiaya sa Allah. Ikatelu, na wa rizqun karim, benggan nu Allahu Ta'ala silan sa rizki a mapulu. Nia rizki a mapulu, na entu ba su rizki antu a madtatanggit nengka, sa ya nin maana na entu ba i kasurgan nengka, bunan a kasurgan nengka, na su tamuk nengka ba antu sia sa dunia. Amaika tamuk nengka, kapunan a kanaraka nengka, na nia nengka itagu sa ginawa, na namba su tamuk nengka antu a dikena pinamadtan nu Allahu Ta'ala, dikena kuyug sa rizqun karim, dikena kuyug sa kanu rizki a mapulu. Entu ba i ikaisa antu a tanda atawa ka qualification sa kanu galebekan nu manga taw a pedtaliman nu Allah na aden salkanin i balas. Ikadua a nambitiala nu manga ulama us-salaf na al-ikhlasu lillah. Al-ikhlasu lillah. Nia nin maana na su langun nu galebek nengka, na nia nengka kapenggalebek sa entu ba galebek antu a mapia, na para sa kanu Allahu Ta'ala. Para simba nengka su kanu Allah. Kapedsambayang nengka, kanggay nengka sa zakat, kapanggay nengka sa sadaka, kanjihad nengka, kasugu nengka sa mapia, kasapal nengka sa kanu mawag, katutulu nengka sa kanu pagidsan nengka sia sa kanu mapia. Na nia nengka kapenggalebek sa entu ba na lillahi subhanahu wa ta'ala, nia nin maana na ikhlas i kapenggalebek nengka para sa kanu Allah. Dikena nia nengka kapanggay sa sadaka i asal ka kabantugan ka, asal ka aden niat ka pembutu ka, sa mauma su election, na tig nengka asal ka matendu aku na kabantugan ka, dikena intu, di kuyug intu, ka nia pidtalu ikhlas, na nia nengka kapanggay sa sadaka, na lillahi subhanahu wa ta'ala. Dikena nengka ipedsandag, dikena nengka ipemabantug, dikena nengka nia kahanda i nia nin maana na matendu ka na marakel a taw, amaika mauma su election. Uway. Ngin i kadtalu nu Allahu Ta'ala? Tig u Allahu Ta'ala sa Suratul Bayyinah, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin hunafa wa yuqimus salah wa yu'tuz zakah wa dzalika dinul qayyimah." Tig u Allah, da tig nin sinuguan ku sa kanu manga taw, sa kanu manga ulipen ku, nia tabia na endu nian masimba su Allah sa kasimba na ikhlas. Dikena ipedsandag. Ikhlas a kapedsimba lillahi ta'ala. Nia bu ba i sinuguan nu Allahu Ta'ala sa kanu ulipen nin. Na nia ba i ikadua a katalima nu Allahu Ta'ala sa kanu manga galebekan a mapia, na amaika malusud ka sa kanu pidtalu a ikhlasu lillah. Makua nengka su palitiaya sa Allah, endu makua nengka su pidtalu na ikhlas, nia nin maana na kapenggalebek nengka sa kanu simba sa Allahu Ta'ala na para sa kanu Allah. Dikena ipedsandag. Nia den sia ikatelu a nambitiala nu manga ulama tanu, manga ulama us-salaf, makapantag sa nia ba katalima sa kanu galebekan nia na aden pahala nin sa Allah. Na tig ian al-mutaba'atu aw al-muwafaqah lima ja'a bihi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nia nin maana na makaayun. Makaunut ka, makaayun su galebekan nengka sa kanu pinggalebek u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka apia pan palitiaya ka sa Allah, ikhlas galebek nengka. Amaika su galebekan nengka na di makaayun sa kanu galebekan u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nia nengka itagu sa ginawa na di pamun katalima su galebekan nengka. Uway, di katalima su galebekan nengka amaika su galebek nengka di makaayun. Nia nin maana na kasukat sia kanu ukit u kadsambayang nengka, sia kanu ukit u kanggay nengka sa sadaka, sia kanu ukit u kasugu nengka sa mapia, kasapal nengka sa kanu mawag, atawa ka endaw a galebekan nengka a mapia, na makaayun sa kanu pinggalebek u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su agama Islam, na bagu nawapat su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nakumplitu su agama. Nakumplitu su agama. Endaw den i kinawa, bagu nawapat su Nabi Muhammad, na nakumplitu su agama. Tig u Allah sa Suratul Maidah, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Inu ba? Saguna, tig u Allahu Ta'ala, Muhammad, na kinumplitu nami su agama, tig u Allah. Sinampurna nami su manga limu nu Allah. Pinakalina nami su agama Islam sa nia den ba i agama. Da den agama a salakaw a pedtaliman nu Allah, nia tabia na nia ba agama Islam a nia. Uway. Kagina ka maitu, nia nin mana na su agama Islam na di kapakay a pagumanan, di man kapakay a pagkuangan. Su Fatiha sa kanu ulian nu kinapatay nu Nabi Muhammad, na nan ba da den kakuangi, da kaumani. Suratul Ikhlas, Suratul Falaq, Suratul Nas, na da bun kakuangi, na da kaumani. Nia nin mana na kaandangan a Qur'an a nia, na maya bun ba sa saguna ba nia a Qur'an, da kaumani, da kakuangi. Kagina ka maitu, na entain i taw a enggalbek sa ya nin mana na umanan i kanggalbek nin sa kanu mapia, sa ya nin kahanda na tig nin mapia bun i nia, enggalbeken ku ka mapia, na nia nin kaitagu sa ginawa na amaika da manggalbek u Nabi, ikapenggalbek nengka na di ba, langun antu ba na mardud, langun antu ba na radd, nia nin mana makambalingan sa leka. Nia pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man amila amalan falaisa minna, man ahdatsa fi amrina falaisa minna, fahuwa raddun," tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Entain i taw a enggalbek sa galbek a makabagu sia sa kanu Islam, nia nin mana na ipangauma nin sia kanu agama Islam, fahuwa raddun, na entu ba a galbek, tig u Nabi, na makambalingan sa kanu taw a minggalbek lun. Nia nin mana na di katalima. Da bahasin sa kanu Allahu Ta'ala. Na nia ba, aden manga taw na amaika maya ba ka nakasebang su Rabiul Awal, na sela-sela nian su kinambata sa kanu Nabi. Kagina su kinambata kanu Nabi na nia nin natabua ulan-ulan sia sa sira. Napanudtul sia sa kitab a ya nin ngala sira. Na nia kinambata kanu Nabi na sia ba kanu nia ba ulan-ulan. Maya ba natabua nin na Rabiul Awal. Kanu ika-12 sa kanu ulan-ulan sa gay na Isnin. Aden nia ka manga taw, apia den pinangagian nin, aden bun a mangagi. Sia pan nangagi sa liu na inged. Na aden antu na maya ba mauma su Rabiul Awal, edsela-sela nian su kinambata kanu Nabi. Na namba a galbek na gemanat kanu Nabi Muhammad, taman kanu manga sahabat nin, endu su manga tabi'it tabi'in, taman kanu pat kataw a madhab, endu su manga ulama a tidtu-tidtu kinagkataw nin sa agama Islam, na da nian enggalbeka i nia nin mana na ihtifal bi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kapedsela-sela sa kanu kinambata kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na endaw ka kuyug i taw a enggalbek nin entu ba, sia na kuyug sa bid'ah. Na langun na bid'ah na ya kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin finnar, wa kullu dalalah, kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar." Tig u Nabi, langun a galbek a makabagu, makabagu sia kanu agama Islam, na ya tig u Nabi, resulta na entu ba na dalalah, kataringan. Na langun den a kataringan, tig u Nabi, na nia nin resulta na naraka jahannam. Nia nin mana na u ba edsakin sa naraka jahannam. Kagina ka maitu, na nia ba i ikatelu a katalima sa kanu galbekan nu taw a mapia sia sa dunia, na aden makua nin kanu pahala lu sa Allahu Ta'ala, na ikaisa antu na imanun billah, palitiaya sa Allah, ikadua na pidtalu nia na ikhlasu lillah, kapenggalbek nengka sa kanu simba sa ya nengka kapenggalbek na lillahi ta'ala. Nia ikatelu na al-mutaba'ah, entu ba su kaunut sa kanu langun panduan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa sia kanu ukit u kasimba sa Allahu Ta'ala. Aden pan sia ikapat a mabit tanu. Nia antu ikapat sia ba, na tig nin adamu shirk. Nia maitu na su di kapanakutu. Di kapanakutu sa Allah. Ka apia pan palitiaya ka sa Allah, ikhlas su simba nengka, bagunut ka sa kanu panduan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amaika panakutu ka, na nia nengka itagu sa ginawa na langun antu ba a galbek na yuhbit. Nia nin maana na gabatal, gabinasa su langun a galbekan nengka a mapia. Ngin i pidtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an? Linabit nin sia sa Suratul Zumar. Di aku antu kalipat na ika-51. A tig u Allah, "La in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin." Amay, tig u Allahu Ta'ala, Muhammad, ka semakutu ka sa Allah, manakutu ka sa Allahu Ta'ala, na gabatal, gabinasa su lagun nu galbek nengka a mapia, maaden ka den, tig u Allahu Ta'ala, Muhammad, sia kanu manga taw a nia nin maana na nalugi sa dunia akhirat. Linabit pan nu Allahu Ta'ala sa Suratul An'am. Sia ku entu kalipat na ika-88. Walau asyraku, walau asyraku. Umana bu, tig u Allahu Ta'ala, ka su manga taw antu ka semakutu silan sa Allah, la habita amaluhum. Gabatal su langun na galbek nilan. Bima kanu ya'malun. Gabatal su langun-langun nu penggalbeken nilan, tig u Allah. Uway, gabatal. Ya nin maana na kailangan na amayka seka a taw ka ya nengka kahanda i aden kapenggalbek nengka sa mapia, na aden balas nu entu ba taman sa yaumul qiyamah, na nia den ba i nggalbek ka na pat timan a nia a nalabit u manga ulama us-salaf, ka sia ka den ba di makasibay. So, aden pan oras a paidu. So Abu Talib, a bapa nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tidtu-tidtu den i kinandumasaya nin sa kinakinatuganul nin kanu Nabi Muhammad. Sa gemanasa manaut pan su Muhammad taman sa kinagkasela nin. Taman sa guna su kasela su Nabi Muhammad, na ipendepensa nin su Nabi. Sa di nin kalinian i mabinasa su Nabi. Sa nia nin maana na matay nu manga pagali nin a bangsa Quraysh. Isig intu Abu Talib su Nabi Muhammad. Ugaid na nia nin galbekan na asyrak. Pedsakutu sekanin sa Allahu Ta'ala. Ka da nin masimba su Allah. Minatay su Abu Talib a bapa nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa da makapagislam. Guna sekanin pedsakaral maut. Kapapaya na tig i bapa nin. Sabap sa su Nabi Muhammad na katinanan kani bapa nin kagina iganat pan sa manaut den taman a kinagkasela nin, na didepensa nin su Nabi Muhammad, na pepaguntu Muhammad sa lekanin su kalima la ilaha illallah. Kagina entenganin, tig u Nabi, i makuntu sa la ilaha illallah. Akhiru kalami la ilaha illallah. Sia den sa kanu kapaya nin ka nia nin kuntu na su ngala nu Allahu Ta'ala la ilaha illallah, dakhalal jannah, na pakaludep sa surga, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na entu ba i pagapas nu Nabi antu, na makapasabut i si bapa nin. Nakatulun su kadtalu nu Allah, sa tig u Allah, "Ya Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Tinawag u Allahu Ta'ala su Nabi Muhammad. Sa tig nin, ya Nabi Muhammad, apia ngin den i katutu nengka sa kanu taw a kalinian nengka tamutu, na di nengka matutu ka su Allahu Ta'ala i panutu. Nia nin maana na dala makasabut su bapa nu Abi Talib sa kanu kinabenus nin, da nin masabut su la ilaha illallah. Na entu ba i pagapas nu Nabi antu, na masabut nin su la ilaha illallah. Ugaid na nia bu nagaga nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mangeni lu sa kanu Allahu Ta'ala, na amayka siksan si bapa nin, na sia pembula-bula su apuy sa naraka jahannam, sia sa udtuan a buk nin, sia sa ulu nin na pembula-bula su kapegkag u apuy sa naraka jahannam sia kanu bapa nin, na entu ba kami pegkapegkag sa paidu su kinapangeni nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabap sa kanu kinakalimu nu Abi Talib sa kanu Nabi Muhammad. Kagina ka maitu, na nia ba i topic a bitiala tanu a nia, gapupus i oras tanu a nia, ka limitado bu i benggay sa lekitanu ka 20 ka minutos, na kailangan na makatulun su pagkutuba. Kagina ka maitu, na entu ba jaumanan ku sa lekanu, entu ba pat timan antu na kailangan na magalbek u uman i isa sa lekitanu, amayka ya tanu kahanda, i nia tanu kahanda, na makakua tanu sa pahala lu sa lekanin a Allahu Ta'ala, taman entu ba i madtapik tanu sa kanu timpu a kapangadap tanu lu sa hadapan sa Allahu Ta'ala. أقول قولي هذا أستغفر الله ولسائر المسلمين كل ذنب فاستغفروه إنه هو الجواد الرؤوف الرحيم.